Helo, dyn ni'n barod i ymlacio ag ystwytho gobeithio. Felly dechreuwch o gwmpas fan hyn y garddwn. Cylchoedd. Mae'r penelin yn agos i'n nghorff, a dwi'n newid cyfeiriad. Mae yna lot o dyndra yn medru digwydd yn y dwylo a'r traed. Gnewch dwrn, agor, cae ag agor, cae ag agor. Ac yna cylch. Ac yna eto i'r gwrthwyneb. Ac yna bys, bys a bawd, bys, canol a bawd, modrwy, bys bach, ac yn y blaen. A jyst i ymarfer trwy'r bysedd, gnewch dwrn eto ag agor allan. Gweithio gwmpas rwan y gwddw. Dyn ni'n mynd ar glist drosodd i'r ysgwydd, jyst mymryn, a newch chi deimlo fo'n ymestyn ar ochr y gwddw, ac yna i fyny, ac i'r ochr arall. Ac os ti'n teimlo'n dyn, jyst gnewch yn ara deg. Mae o'n bwysig i ganolbwyntio ar yr anadlu fan hyn, felly anadlu mewn, ac anadlu allan, fel dyn ni'n mynd ar gwddw drosodd. Unwaith eto, drosodd â ni. Braf. Ac yna i fyny, ac yna troi'r pen i gwynebu i'r ochr, ac yna i'r ochr arall. A dyn ni'n trio'n geisio i gael y symudiad yn gyfartal ar y ddwy ochr. Ac yn aml pan fyddai'n gwneud hyn, hefo clients, maen nhw'n codi'r gen i fyny ac yn gwtio cefn y gwddw. Triwch cadw cefn y gwddw yn hir, fel ydych chi'n symud. A diolch ots os diolch'n sowndio fel bag o greision, yn craclio ac yn gwneud sŵn, jyst dal i ystwytho. Ac yna gweithio gwmpas y sgwydda. Felly cylchoedd yn symud tuag yn ôl. Ac os diolch'n help i chi, mi fedrwch chi rhoi llaw ar pen yr ysgwydd i wneud y cylch. Ac yna i'r ochr arall. A mae o lot gwell symud y braich ymlaen ac yn ôl oherwydd bod o'n agor allan o gwmpas y chest. Ac yna ystwytho gwmpas y cefn, felly dyn ni am blygu'r ochr. Dych chi'n sylwi dwi'n mynd am henelyn i'r ochr. Dwi'n teimlo fo'n ymestyn. Ac wrth gwrs ddigon hawdd rhoi clustog deud o dan y penelyn i rhoi fwy o gymorth i'r corff fel dych chi'n mynd drosodd. Ac wrth gwrs os dych chi'n medru gwneud, mi fedrwch chi ymestyn efo'r braich yn ymestyn dros y pen, ond gofalwch i gadw bochar pen ôl i lawr. Peidiwch dechrau syrthio drosodd, wrth gwrs. Mae hwnna'n braf. Ac yna i fyny. Ac yna dwi am droi, felly symud y corff reit o gwmpas, ac i fi mi fedra i anelu at cefn y gadar, ac yna dwi just yn helpu'n hun i symud yn bellach o gwmpas. Ac yna i'r ochr arall. Felly dwi'n ymestyn efo'r braich, dwi'n gafal, ac yna, just tynnu mymryn bach i drio gwneud y symudiad chydig bach yn fwy. Ac yna dwi am ddefnyddio'r tywel i helpu ystwytho'r ysgwydda dros yr ysgwydd, llaw i fyny, ac yna, da ni'n cofio gwneud yr ymarfer yma, dwi'n siŵr dyn ni wedi gwneud hyn o'r blaen, lle dyn ni fel sa'n ni'n crafu'r cefn. Ac yna i'r ochr arall. Dros yr ysgwydd, gafal ar y tywel, ac yna dwi'n crafu'n nghefn, a dwi'n teimlo'r ysgwydd yma ar y gwylod yn ymestyn, fel dwi'n symud y tywel. Os oes gennych chi rhywbeth o'ch blaen, codwch y goes i fyny, ac yna ymestyn y tywel dros y droed. Wrth gwrs, os di hwn rhy anodd i chi, gnewch chi'n gymaint a fedrwch chi. A dwi'n teimlo cefn yng nghoes yn ymestyn, a mae o'n teimlo braf. Ac yna i fyny, ac yna i'r ochr arall, ac ymestyn. Ac wrth gwrs, os di'r goes yn ysgwyd, cofiwch chi blygu'r pen glin chydig bach. Ac yna y ddwy os fedrwch chi. Y ddwy goes i fyny ac ymestyn ymlaen. Ac eto dwi'n teimlo hwn yn ymestyn trwy'n nghefn a cefn yng nghwysa. Ac yna dwi'n mynd i symud ymhen ôl ymlaen, a dwi'n mynd i cylchdroi un droed, cylchdroed yr un arall, ac dyna lle dwi am adael i chi rwan yn troi'ch
traed. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!